567 wuov bun sou, da'nyeic hungh douh, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Mv baac mv zaang naaiv ninh mv maaih hlo dauh aqv. 24 zaang, ninh hlo dauh daux guaax norm. 24 zaang da'yietv yiemc. Yiem Ye^ho^yaa^kim gunv nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, bieqc daaih caangv Yu^ndaa Deic-Bung. Ye^ho^yaa^kim yaac zuqc yiem ninh nyei buoz-ndiev mborqv ninh gunv 3 hnyangx. Nqa'haav ninh ngaengc maiv muangx Ne^mbu^katv^netv^saa. Da'nyeic yiemc. Ziouv bun Mbaa^mbi^lon Mienh, Silie Mienh, Mo^apc Mienh caux Aamon Mienh nyei yietc guanh yietc guanh zuqc zaqc-baeng daaih mborqv ninh. Ninh paaiv ninh mbuo daaih weic oix mietc Yu^ndaa ziux ziouv, longc ninh nyei bou zuangx douc waac mienh gorngv nyei waac. Naaiv deix sic cuotv daaih ziux Ziouv hatc nyei waac weic bun Yu^ndaa Mienh maiv duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Se laaix Mbaa^natv^se zoux nyei yietc zungv zuiz. Yaac laaix ninh daix kuv mienh camv bun nziaamv mbienv nzuonx. Mv bung oc. Liouc cuotv buangv Ye^lu^saa^lem. Ziouv yaac maiv guangc bun ninh. Ye^ho^yaa^kim gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa hungh nyei hungh douh daan. Ye^ho^yaa^kim ziouc guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Ye^ho^yaa^kin, yaac nzipc jienv ninh zoux hungh. I^yipv nyei hungh maiv aengx cuotv ninh nyei guoqv, weic zuqc Mbaa^mbi^lon nyei hungh zorqv nzengc ninh nyei deic-bung mi'aqv. Yiem I^yipv ndoqv mingh taux Yu^fe^ditc Ndaaih. Norm hoc dauh, Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kin, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang, da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc. Betv yiemc. Ye^ho^yaa^kin faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv nzipc 18 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 3 hlaax nyieqc. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Ne^hutv^taa, se Ye^lu^saa^lem Mienh. E^naa^tan nyei sieqv. Da'9 yiemc. Ziux Ziouv mangc Ye^ho^yaa^kin zoux waaic sic hnangv ninh nyei die zoux nor. Da'10 yiemc. Wuov zanc Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa nyei baeng-bieiv daaih weih jienv Ye^lu^saa^lem. 11 yiemc. Baeng-bieiv weih jienv zingh wuov zanc, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, mingh taux Ye^lu^saa^lem. 12 yiemc. Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kin, caux ninh nyei maa, ninh nyei jien, ninh nyei zoux hlo nyei mienh caux yiem hungh dinc nyei jien yietc zungv nyiemc suei bun ninh. Mbaa^mbi^lon nyei hungh zoux hungh da'betv hnyangx wuov hnyangx, ninh dorh Ye^ho^yaa^kin mingh wuonx jienv. 13 yiemc. Hnangv Ziouv gorngv nor, Ye^hu^katv^netv^saa zorqv nzengc yiem zaangc Ziouv nyei biauv caux yiem hungh dinc nyei yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv. Ninh yaac zorqv I^saa^laa^en nyei hungh, Saa^lo^morn, weic zuqc Ziouv nyei biauv zoux daaih nyei jiem nyaanh, haav, jiem jaa-dorngx, hngaqv benx yietc hlengx yietc hlengx. 14 yiemc. Ninh aengx guaatv nzengc Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx caux yietc zungv baeng-bieiv. Caux henv haic nyei baeng liemh yietc zungv buoz-dauh longx nyei zaangc mienh caux ndiangx-zaangc yietc zungv maaih 10000 dauh, kungx zengc gauh jomc jiex nyei mienh duqv yiem deic-bung hnangv. 15 yiemc. Ne^mbu^katv^netv^saa guaatv Ye^ho^yaa^kim mingh Mbaa^mbi^lon, liemh hungh maac caux ninh nyei auv mbuo, ninh nyei jien caux wuov norm deic-bung Deic-Bung zoux hlo nyei mienh. Ne^mbu^katv^netv^saa yiem Ye^lu^saa^lem guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nzengc. 16 yiemc. Mbaa^mbi^lon nyei hungh yaac guaatv yietc zungv haih mborqv jaax henv nyei baeng 7000 dauh, yaac guaatv buoz dauh longx nyei zaangc mienh caux hlieqv-zaangc 1000 dauh mingh Mbaa^mbi^lon. Yietc zungv henv nyei puix duqv zoux baeng mborqv jaax nyei mienh. 17 yiemc. Mbaa^mbi^lon nyei hungh liepc Ye^ho^yaa^kin nyei youz diex, Matv^taa^ni^yaa, zoux hungh div Ye^ho^yaa^kin aengx tiuv Matv^taa^ni^yaa nyei mbuox heuc Se^nde^ki^yaa. Yu^ndaa nyei hungh, Se^nde^ki^yaa, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 36 zaang 12 yiemc, 11 yiemc caux 12 yiemc. Ye^le^mi 52 zaang da'yietv caux da'faam yiemc, 18 yiemc. Se^nde^ki^yaa faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 21 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 11 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Haa^mun Taa, se Libnaa Mienh. Ye^le^mi nyei sieqv. 19 yiemc. Ziux Ziouv mangc Se^nde^ki^yaa zoux waaic sic hnangv Ye^ho^yaa^kin zoux nor. 20. Se laaix Ziouv qiex jiez haic Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa cingx zuqc naaiv deix sic taux Ziouv guangc, maiv bun ninh mbuo yiem ninh nyei nza'hmien. Tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv oc.